Xin chào mọi người. Hôm nay sẽ dạy tiếng Việt cho chúng ta hay là các bạn, các em nhé. Nyob zoo txhua leej yom, hnub no kuv rov qab yuav los qhia me ntsis lus Nyab Laj rau peb sawv daws ho tau kawm. Ok, ces kuj hais tias hnub no kuj muaj sij hawm thiab yuav los qhia me ntsis lus Nyab Laj rau peb ho tau kawm ua ke na. Ces kuj thov nej sawv daws pab mus kos like thiab yom, thiab kos subscribe rau kuv kom kuv ho muaj hais tias dej siab ua lwm daim video los yog tias lwm daim clip rau peb ho tau kawm yav tom ntej thiab. Ok, peb sawv daws mus kawm hais tias hnub no peb yuav kawm txog dab tsi na, hnub no peb yuav los kawm từ mới na. Ok. Ok. Thông minh, thông minh, thông minh. Ok, lus Nyab Laj lawv hais tias thông minh. Lus Hmoob ces lawv hais tias ntse. Ok, ntse, ib tug neeg ntse na yom. Koj yuav hais tias koj tus phooj ywg ntse heev. Bạn của tôi thông minh lắm. Bạn của tôi thông minh lắm. Ok. Thông minh, ntse. Ok. Ngu dốt, ngu dốt. Ok. Ngu dốt. Ruam. Ok. Ib tug neeg ruam yog tias kuv tus phooj ywg ruam, tus neeg tod ruam heev. Koj tsuas hais tias bạn ấy ngu dốt lắm. Bạn ấy ngu dốt lắm. Ok. Ngu dốt no ces lawv hais tias ruam na. Ngu dốt, ruam. Ok. Saib qhov tod pais. Peb los saib qhov na. Cười, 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 cười. Yuag. Ok. Cười, yuag. Tus poj niam tod yuag ua luaj. Em gái đó cười lắm. Em gái đó cười lắm. Em gái cười lắm. Ok. Cười ces lawv tias yuag na. Béo, béo, béo. Rog. Ok. Rog. Hais tias tus tij laug ntawd noj ntau heev nws thiaj rog heev yom. Ok. Peb yuav tsum hais tias em ấy ăn nhiều lắm, béo lắm. Ok. Em ấy ăn nhiều thì béo lắm. Cười, yuag, béo, rog. Ok. Cao, cao, cao. Ok, nws kuj txhais tias lus Hmoob lawv txhais tias siab yom, lus Nyab Laj lawv tias cao. Ok. Lo lus no ces tej tsob ntoo siab siab los yeej tau na, nws tsis yog neeg thiab yom, tus neeg no nws siab heev ces kuv thiaj rau rau qhov no xwb yom. Lub tsev siab los nhà cao los yeej tau na. Em ấy cao lắm. Tij laug ntawd nws siab heev los yeej tau na. Cao no txhais tias siab. Ok. Thấp, thấp, qe. Ok, qe na. Ib yam li ví dụ, ib yam li tias tus neeg ntawd yog ib tug neeg qe yom, los yog tias ib tsob ntoo ntawd nws qe qe thiab na, nws tsis tau siab na. Ok. Thấp, thấp. Ok. Ví dụ hais tias tsob ntoo ntawd qe heev yom. Cây đó thấp lắm. Ok. Cao yog siab, thấp yog qe. Ok. Đẹp, đẹp, đẹp. Ok. Zoo nkauj, lo lus zoo nkauj no ces lus Nyab Laj lawv yuav tias đẹp no na. Ok. Thaum nej pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj los nej tias xinh đẹp no kuj tau, tias đẹp no yeej tau na. Ok. Ho yog tias xấu, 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 dab tuag yom, yog li nws tsis zoo nkauj lawv tias dab tuag na yom. Ok. Ces zoo nkauj kuv muab ví dụ yog tias tuam yaa me ntsis rau peb saib yom, ib yam li tias nej muab mus rau tej yam khoom los yeej tau na. Ib yam li hais tias lub tais los yeej tau yom, bắt Cái bát này đẹp lắm. Lub tais no zoo nkauj heev. Ok. Xấu, xấu. Ok. Nws dab tuag, ib yam li tias tus txiv neej ntawd dab tuag heev. Bạn trai đó xấu lắm. Tus txiv neej tod dab tuag heev. Nej muab mus rau dab tsi los kuj tau thiab yom, ib yam li hais tias tej khoom siv los yeej tau, ib yam li nej lub tsheb los yeej tau yom. Nej tias xe này xấu lắm, lub tsheb no dab tuag heev. Ok. Peb mus saib qhov tshiab. Lên, lên, lên. Nce na, lên no txhais tias nce. Ok. Muab ví dụ mus rau peb yom. Ok. Tias lên cây, nce ntoo. Ok. Lên cây, nce ntoo. Lên nhà, nce tsev los yog tias nej lub tsev nws muaj li ntawm ob tshooj los yog ob xab na yom, lawv tias lên tầng hai. Ok, lên tầng hai, lên tầng hai, nce xab ob los yog nce tshooj thib ob na yom. Ok. Xuống, xuống. Ok, nqes, nqes no na, xuống, nqes. Lus Nyab Laj lawv tias nqes ces xuống, ib yam nej caij tsheb yom, thaum nej caij tsheb ib qho mus rau ib qho nej tias, thaum nej nce tsheb na lawv twb, kuv muab ví dụ yom, nej nce tsheb tias lên xe, nce tsheb, xuống xe, nqes tsheb, lên ở đây, xuống ở đó, nce ntawm no, nqes rau tod. Ok, peb nkag siab ntawd yom. Chẳng, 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 chẳng. Kuv sau qhov no me ntsis yuam kev yom, nej saib yom. Chẳng no ces nws txhais tias dawb no na, chẳng no txhais tias dawb na. Ok. Kuj thov txim me ntsis thiab yom. Chẳng no nws txhais tias dawb. Ok. Kuv muab ví dụ yom, chẳng no. Em thích màu trắng. Em thích màu trắng. Kuv, los yog tias kuv nyiam xim dawb. Ok. Tôi thích màu trắng. Kuv nyiam xim dawb. Ok. Xim dawb na, trắng no dawb na, kuv sau mus yuam kev xwb na. Đen, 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 dub. Ok. Đen ces dub na. Ok. Dub ces ib yam li tias em ấy đen lắm. Tus phooj ywg ntawd nws dub heev. Ok, ib yam li tus neeg dub dub no yom, đen no na, tus neeg dub no mas lawv kuj hais tias người đen no thiab na. Ok, đen ces dub na. Ok, nej saib tom no yom, kuv sau yuam kev me ntsis no thiab kuj thov txim me ntsis. Ngắn, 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 ngắn. Ok, luv, luv. Ib yam li plaub hau luv ces ib yam li tóc, tóc lắm. Thov txim, thov txim. Ngắn, ib yam li tias tóc ngắn. Ok, tóc ngắn ces plaub hau luv no na. Ok, nej muab coj mus siv rau lwm yam los yeej tau na. Ok, nej coj mus siv rau tej yam khoom lus tom ntej, nej qhov tias luv ces ngắn los yeej raug ib yam na. Ok, dài, dài, dài. Tóc dài, tóc dài, ntev, plaub hau ntev no na, plaub hau ntev. Muab ví dụ tias con trai tóc ngắn, txiv neej plaub hau luv. Con gái tóc dài, poj niam plaub hau ntev. Peb nkag siab li ntawd yom. Gần, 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 ze, ze, ib yam li hais tias muaj koj tus phooj ywg koj los neb nyob sib ze xwb los yog tias koj lub tsev nyob ze ze xwb los nws tsis deb no yom, ze no yom. Ok, gần. Ib yam li tias, ví dụ hais tias koj tus hluas nkauj thiab koj neb nyob ua ke ib zaug los neb nyob sib ze xwb na, ces gần, gần, ces ze. Ok, xa, xa, deb. Ok, xa, deb. Muab ví dụ tias koj tus hluas nkauj neb nyob sib sib deb. Ok, Nej nyob sib deev, ib tug nyob teb chaws Nyab Laj, ib tug nyob teb chaws Nplog, koj tham tau ib tug nkauj nyob teb chaws Nplog lawm tias em yêu xa nhau, ib yam li tias kuv txoj kev hlub nws nyob sib deb, kev hlub ib yam li hais kev hlub sib, kev hlub deb yom. Qhov no yog ze thiab deb, ok. Ok, ces kuj tag li no xwb thiab yom, ces kuj thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus ho pab los saib thiab los pab txhawb nqa kuv thiab ho los pab kuv like kuv subscribe rau kuv thiab yom, kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus yom. Thiab kuj thov nej ho pab los kuv like kuv subscribe rau kuv kom thaum twg kuv tso video los hais tias thaum twg kuv loos clip tshiab kom nej thiaj li pom thiab peb thiaj li tau kawm ua ke mus yom. Ho qhov twg kuv kuj, tej qho kuv kuj sau tsis yog los hais tias kuv nyeem tsis tshua meej npaum cas los kuj thov zam txim thiab yom. Kuv kuj mam li rau rau siab saib kom meej thiab kom sau kom yog thiab kom yog tshaj rau peb sawv daws ho tau kawm ua ke mus peb thiaj li paub ua ke na. Thiab kuj thov ua tsaug nej txhua leej yom. Ces leej twg xav kom kuv qhia dab tsi los kuj comment tuaj hauv qab no thiab yom, thiab leej twg tias tij laug los yog kwv qhov no koj sau tsis yog, qhov no koj hais tsis tshua yog, hais tsis tshua meej, sau ntawv tuaj hauv daim qab clip no yom, ces kuv mam li tuaj qhia rau kuv thiab kom kuv thiaj li tau kawm thiab thiaj li tau paub yom. Ib co kwv tij Hmoob Nyab Laj yom, lawv kuj hais meej thiab hais yog dua tej qho lawv los mloog tau, tej qho qhov twg tsis yog li cas los kuj pab los comment los qhia kuv thiab kom kuv ho tau kawm thiab tau saib thiab. Ok, ces kuj thov ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug nej txhua leej txhua tus.